Ntawm no mus kuv muaj lus thov nqua hu rau ib tsoom phooj ywg uas nej muaj lub siab dawb siab zoo uas nej tau mus saib kuv cov movie nyob rau hauv kuv tus YouTube uas hu tias Ntses Xeem Dej no. Yog nej mus saib kuv muaj peb nqe lus thov rau nej kom nej pab txhawb nqa kuv. Nqe ib, yog nej tsis tau subscribe lossis nej tsis tau nias qhov ntawv cig liab liab uas nej tab tom ntsia ntsoov ntawm no, pab nias qhov ntawv cig liab liab no rau. Yog hais tias nej nias tsis tuag, nco ntsoov mus ntaus nyob rau YouTube es lub npe hu tias Ntses Xeem Dej no ua ntawv Hmoob, es nej mam mus nias hauv thiaj li yuav tuag, lossis nej nias ob peb zaug thiaj li yuav tuag rau nej. Qhov ob, thov kom nej pab mus nias lub nrig uas tsa tus ntiv tes xoo no rau. Qhov peb, thov kom nej pab mus nias lub tswb rau. Kuv vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg siab zoo siab dawb uas nej tuaj mus saib kuv cov movie nyob rau hauv kuv tus YouTube Ntses Xeem Dej no, nej yuav pab txhawb nqa kuv raws li kuv cov lus taij thov nyob rau hauv no. Ua tsaug ntau. Mas ntawm no mus kuv yuav tham me ntsis txog kev kawm ntawv rau nej nco ntsoov hais tias pem ntsis qhov yuav kawg ntawd kuv yuav mus qhia ntawv rau pem. Nej nco ntsoov mus saib pem qhov kawg pem, tab sis nram hauv paus no kuv yuav tham lus rau nej. Lus los puav leej yog kev kawm, ho kawm ntawv los puav leej yog kev kawm huv tib si, yam twg los puav leej zoo rau nej huv tib si yog nej nyiam. Thaum kawm ntawv ua twb zoo mloog ntsiag to thiab saib zoo zoo ces lus los kawm tau ib co ntsiab lus tseem tseem ceeb rau hauv, ho ntawv los kuj tau ib co ntawv zoo zoo rau hauv thiab. Kev kawm ntawv yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws rau peb lub neej tam sim no. Yog leej twg tsis txawj ntawv ces tus ntawd kuj yog nws pab tsis tau nws tus kheej. Mas kuv yuav muab cov ntawv no coj los qhia ABC ua phas xas Askiv rau nej ua ntej ntawd peb mam li ho rov mus kawm ntawv Hmoob dua. Vim hais tias tus ntawv Hmoob no mas yog muab ntawm cov ntawv Askiv coj los txhais ua ntawv Hmoob lawm xwb, ces peb yuav tau kawm tus ntawv Askiv no nrog tus ntawv Hmoob no thiab es peb thiaj li yuav paub meej cov ntawv Hmoob no. Yog hais tias nej ho tsis xav kawm ntawv Askiv no los nej ho mus kawm cov ntawv Hmoob xwb, es cov ntawv Askiv no yog leej twg ho xav kawm los mam ho kawm. Kuv yeej paub hais tias cov tib neeg txawj ntawv Askiv coob coob lawm, kuv yog tus tsis txawj tab sis kuv ho los qhia no mas kuv qhia qis qis rau cov uas nyob rau pem roob lossis nyob tej toj siab tsis tau kawm ntawv dua, ces kuv qhia rau nej ces nej ho tau kawm cov phas xas Askiv no me ntsis nrog thiab kom peb sawv daws ho paub tsis ntau los ho paub me ntsis nrog luag thiab. Yog luag ho hais tau hais tias tus ntawv Hmoob no yog tus uas Askiv ces yog tus zoo li no no los peb ho to taub thiab peb thiaj li ho muab tus Askiv no coj los qhia ntxiv li no rau thiab. Mas yog hais tias thaum peb paub tus phas xas Askiv ABC no lawm no ces yog thaum lawv hais ntawv Hmoob ntawd peb tsis to taub no ces lawv tias yog tus ntawv Amelikas ces yog tus hu li no mas no ces peb to taub lawm thiab. Yog tias thaum uas muaj ib qho ntawv es yus tsis to taub lawm, yus hu rau ib tug neeg paub no ces nws nug tias yog sau li cas no ces yus ho paub sau tias sau tus A tus B los tus dab tsi tag no ces yus muab sau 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 qhia rau lawv tas ces lawv paub tias ob lo lus no mas yog hais li no no ces lawv kuj txhais tau rau yus lawm thiab. Ces tus ntawv Askiv no kuj yog ib tug uas zoo ces kuv yuav muab qhia ua ABC rau nej mloog na, es saib nej puas ho kawm tau li cas ntxiv es tom ntej ntawd peb mam ho kawm ntawv Hmoob txuas ntxiv mus dua. Mas nej ntsia cov nim no ABC no nws zoo li qhov uas nej tab tom pom no ntag na, ces kuv yuav qhia ABC rau nej ua ntej tshaj plaws uas peb yuav kawm ntawv Hmoob ntawd ntxiv mus. Ces cov uas tsis tau paub dua ABC los tsis tau paub phas xas Askiv no ces los saib raws li cov uas kuv tab tom tso rau nej saib no na. Cov no yog phas xas Askiv os, tab sis cov no muab coj los ua ntawv Hmoob los tib co no thiab xwb, tsis muaj lwm cov li, ho phas xas Askiv los tib co no xwb. Es nej ntsia cov no zoo ces kuv yuav qhia raws li cov no rau nej mloog na. Ntsia os, zoo li no na. Kuv pib ntawm tus A no mus ua ntej os. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Cov no muaj 26 tus xwb na. Ces zoo nkaus li cov uas nej pom no ib tug ntawd no mas kuv muab coj los ua peb hom rau nej saib raws li qhov ntawm no. Tab sis mas nws txawm muaj ntau tshaj qhov no thiab os. Nej ua tib zoo saib kom tawm tus ntawd zoo li cas los nej paub tias o yeej yog tus no no na. Mas lub sij hawm uas yus yuav siv tus ntawv loj ntawd yuav tau siv tus ntawv loj thawj thawj lo lus ntawm uas yus sau ntawv ntawd ces yuav tau siv tus ntawv loj. Mas cov ntawv uas yus sau tom nruab nrab tej ntawd los yog sau lwm yam no ces yus siv tus me. Txhua txhua lub npe teb chaws lossis txhua txhua lub npe uas cov neeg tseem ceeb lossis qhov tseem ceeb ces sau thawj thawj tus ntawd yeej ua ntawv loj xwb na. Ces ntawv Askiv no mas nws thiaj li muaj sib txawv li qhov nej pom no mas tej zaum nej yuav tsis kawm kom tas ces lawv tawm tus ntawd cas sau li ntawd, tawm tus tod cas ho txawv thiab, tawm tus pem los ho txawv tus ntawd thiab, ho yog tias ib tug xwb no ces nws sib txawv os. Ces nej saib cov no, kuv muab peb tug coj los ua piv txwv rau nej saib zoo li qhov ntawm no na. Mas peb tug uas tawm los no ces yog ib tug xwb os, tab sis mas nws sau sib txawv zoo li no. Ces txhua txhua tus no ces kuv yeej tso peb tug peb tug, yog ib tug xwb ces kuv muab tso li uas nej pom tab tom tawm los rau nej saib ntawm no. Zaum no mas kuv hais ib tug zuj zus li qhov uas nej pom tawm plaws los no kuv hais os, kawm zoo zoo thiab mloog zoo zoo na. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ces kuv hais uas tsis meej niag Hmoob ces thiab laus lawm kawm ntawv ces yeej tsis meej, hais tau li cas los nej lam saib li ntawd thiab kawm li ntawd. Lwm hnub nej xav kawm cov uas hais lus npliag tshaj no los nej mam li kawm ntawm cov hluas. Yog thaum nej kawm tau cov no txhav txhav li kuv no tag ces kuv mam li kom cov hluas los qhia nej es kom hais muag muag, nej mam li kawm lub suab muag muag na. Ntawm no nco ntsoov hais tias nej mus saib kuv qhov qhia ntawv na, muaj ob qho xwb, ib qho tias xyaum kawm ntawv Hmoob, ib qho tias xyaum kawm ntawv Askiv. Ces nws muaj tias xyaum kawm ntawv Hmoob ib no ces pib pob ntawm hauv paus na, mus ib ob peb plaub ntxiv lej tom qab ces pheej mus pheej mus pheej mus lawm xwb os. Ho xyaum kawm ntawv Askiv ib no los kawm ib tas ces muab tus ob rau ces kawm qhov ob, muab tus peb rau ces kawm qhov peb ntxiv mus li ntawd xwb os. Nco ntsoov hais tias nej saib nram hauv paus ces kuv cov lus thiab tso cov li uas ntawv Askiv ces tso ABC rau nrad tas li ces nej pom cov ntawd nej tias ub cov no cov qub xwb, hais cov niag lus qub xwb no, tab sis mas Nco ntsoov ntsia tus lej nyob tom ntsis zoo muab piv txwv li zoo li kab no, muaj ib tug lej nyob tom no. Koj mus ntsia tus lej tau pauv lawm ces cov tshiab cov tshiab cov tshiab lawm li os. Ces qhov qub ces nej xav kawm los kawm, tsis kawm los muab txav kiag mus rau tom qhov tshiab uas ib nrab rov tod ces qhia qhov tshiab lawm ces nej mus kawm tom qhov tshiab na. Yog nej ho kawm tsis tau los niaj hnub tso cov qub nrad mus ces kawm kom tau tau cov qub nrad mas tseem ceeb heev, tau kuv pheej tso cov qub nrad xwb mas tseem ceeb heev ces nej mus kawm ib qho me me tom ntsis xwb ces nej thiaj kawm tau. Yog qhia ntau npaum li ntawd, ib zaug qhia kaum tawm nas this li ntawd, ntau ntau ces nej kawm tsis paub tag li na, ces nej kawm tsis tau li na. Nej xav xav kawm kom tau ntau ntau ces nej pheej kawm ntau ntau ces tsis tau na. Ces kuv thiaj qhia li ntawd, kuv muab tshab txhais ib qho me no kom nej to taub peb yuav kawm ntxiv mus os. Nco ntsoov hais tias kuv hais tias lo lus Askiv lossis lus Meskas no mas lus Meskas los hais tib hom ntawd, Askiv los hais tib hom ntawd na. Txawm yog tus Amelikas kiag los tej zaum ib tug hais txawv ib yam lawm kuj muaj thiab os. Nej saib kuv nyeem rau nej kawm, saib raws li kuv tus hmuv dawb dawb taw no na. Saib os, xyaum kawm Suav lej. Qhov no 161, lus Meskas lossis lus Askiv lawv hais tias 161, lus Los Tsuas lossis lus Nplog lawv tias 161. Ntawm no lus Hmoob hais tias 162, lus Meskas lawv tias 162, lus Los Tsuas lossis lus Nplog lawv tias 162. Ntawm no lus Hmoob hais tias 163, lus Askiv lossis lus Meskas lawv tias 163, lus Los Tsuas lossis lus Nplog hais tias 163. Ntawm no lus Hmoob hais tias 164, lus Meskas lossis lus Askiv lawv tias 164, lus Los Tsuas lossis lus Nplog lawv tias 164. Ntawm no lus Hmoob hais tias 165, lus Meskas lossis lus Askiv hais tias 165, lus Nplog lossis lus Los Tsuas hais tias 165. Nqes los rau qab no na, kuv nyeem kom nrawm tsawv os. Lus Hmoob lawv hais tias 166, lus Meskas lawv hais tias 166, lus Nplog los lus Los Tsuas lawv hais tias 166. Ntawm no lus Hmoob hais tias 167, lus Meskas lossis Askiv lawv hais tias 167, lus Los Tsuas lossis lus Nplog hais tias 167. Ntawm no lus Hmoob hais tias 168, lus Meskas lawv hais tias 168, lus Nplog los lus Los Tsuas lawv hais tias 168. Ntawm no lus Hmoob hais tias 169, lus Meskas lossis lus Askiv lawv hais tias 169, lus Nplog lossis lus Los Tsuas lawv tias 169. Ntawm no lus Hmoob hais tias 170, lus Meskas lawv hais tias 170, lus Nplog lossis lus Los Tsuas lawv hais tias 170. Ces kev suav lej peb kawm los mus xaus li no es peb ho kawm lwm yam txuas ntxiv mus na. Ntawm no mus kuv ho los mus coj nej kawm qhia txog cov lus Askiv lossis ntawv Askiv no na. Xyaum kawm ntawv Askiv thiab lus Askiv. A back, rov qab lossis tias tom qab. A bundle, rho tawm lossis tias pov tseg lossis tias tso tseg, tsis ua lawm na. A base, nqeg lossis yus chim chim siab yus nyo nyo hau ces lawv tias a base no na. A bat, nqe tus nqe kom tsawg lossis tias tsum li no lawm xwb, los ntes li no lawm. kuv tsis kam nqes rau nej no, ces yus hais lo lus tias abend no, abend. Tus thawj coj uas nws yog poj niam nws coj kev cai ntsaig ntuj no na, twb txhais ua lus Hmoob nyob rau qhov no rau nej saib os. Peb kawm tsib nqe li no xwb. Yog nej kawm tas no ces kuv mam muab cov no coj los qhia ua tias ib sob lus no thaum twg yus mam siv lo lus no, no ces lo lus ntawd yuav siv zoo li cas no, kuv mam muab ua tej sob lus rau tom no rau nej saib os. Ces hnov peb kawm tsawg tsawg li no xwb, nej thiaj kawm tau na. Ces qhia li no es nej tsis to taub qhov twg los muab tso mus tso los ho qub mloog zoo zoo saib ho yog li cas. Kuv twb qhia ob peb lwm ces qhia li no tsam nej ceeb ceeb laj kawm ces thiab ceeb laj mloog ces qhia li no xwb es qhov twg tsis tau los peb mam ho kawm ntxiv na. Es hnub no peb kawm los mus xaus li no xwb.